En berdad nos ta tin reunion, si mi no tin era 2 siman pasa, presidente di SMAC a organisa e reunion aki na CMO, unda cu tur stakeholders ta sinta na mesa y en berdad ta cu DTI a anuncia cu nan tambe tin un fecha pa asina esnan cu mester ainda pa keur e trekker e auto nan tur cos pa forma parti pa loke ta dia 3 di januari, cu ta e parada di flambeu, na unda cu a duna espacio pa e hendenan por bin e dus esnan cu ta participa riba ruta por bin y keur nan vehiculo nan di motor. Asina cu a keda den man di presidente di SMAC pa pasa over na e group leaders nan, asina pa nan ta informa tambe. Di nos parti, mas semper bo sa, dia 3 en berdad ta e parada di flambeu y na unda cu nos Departamento di Planologia y Verkeer tambe lo hasi control e momento hunto cu miembro nan di DTI tambe. Dus tene cuenta cu esaki, control nan tambe tuma luga di parti DTI, tambe di parti di KPA, pero tambe e parti na unda cu nos ta zorg pa chauffeur nan mane boso a wak caba e aña anterior cu nan nos ta pone nan supla na comienso, pero e por pasa durante e parada y na final tambe. Dus zorg semper, nos ta pidi pa bo tin un chauffeur na banda pa en caso por ta hende por bira malo kico ta e por tuma over e bisa e por sigui cu e vehiculo y na unda cu no ta stroba e parada tampoco. Di nos parti nos ta cla pa e prome parada, distrito di Playa ta cla caba, draaiboek ta traha caba y na unda cu ta e cantidad di persona nan cu ta bay forma den cada grupo, cu e cantidad di cada grupo, esey nos mester, pa asina nos por caba di manifesta di drecha ultimo parti nan pa cu e draaiboek, pa sobra na e cantidad di hende e cantidad di personal cu nos ta bay pone riba pia. Y no ta KPA so, pero nos tin amigo nan di SEA, cu tambe cu bus di ambiente si bo no comporta, y e regla nan tambe keda mesun cos.